Bueno, mi nombre es Luciano Vítor y sos músico, tenés una empresa de sonido, tenés un bar donde hay música en vivo. Bueno, cada uno puede analizar en qué lugar del proceso de comunicación está, pero vamos a hablar del sonido en vivo como el canal por el cual vamos a transmitir el audio, ¿no? Este es el concepto que yo vengo a machacar hoy, ver el sonido como una cadena, donde qué tan fuerte sea la cadena determina qué tan bueno y confiable es tu sonido. Entonces, ¿dónde se rompe la cadena? En el eslabón más débil. Entonces, ¿cuál es la cadena? ¿Cuál es la comparación que yo hago? La cadena va a ser el medio físico por el cual viaja el sonido, va a ser por el aire y eléctricamente a través de los cables y de los equipos. Esto es una cadena de sonido real que yo veo hoy en día, una cadena desbalanceada. Bueno, acá podemos ver un ejemplo súper simplificado del camino que podría tomar la voz hasta llegar a un oyente. Fíjense este eslabón. Muchas veces falla esto. Viene el típico comentario, che, no se escucha la voz, che, ¿le podés subir un poquito? Bueno, a veces no se puede, porque quizás todo para allá está funcionando bien, pero lo que está fallando es esto. Mirá la sala. Podés tener todo muy bien andando, pero podés estar haciendo un recital en la iglesia catedral y ¿cómo va a sonar tu sonido? Tu sonido siempre va a sonar como el eslabón más débil de la cadena. Otro ejemplo, ver la cantidad de cables. Yo solamente en este cable que une la voz con la consola veo 5 eslabones, ¿lo ven? Entonces, músico o técnico, yo le hago esta pregunta, ¿conocés cuál es tu cadena de audio a la hora de un sonido en vivo? ¿Sabés perfectamente cuál es cada eslabón? ¿Tendrías que saberlo? ¿De quién depende cada uno? Bueno, mira, si yo sería músico estaría preocupado por todos los eslabones. Soy la persona que está al frente, soy la persona que está quedando expuesta, ¿no? ¿Complicado? Bueno, va a depender de la afinidad técnica que cada uno tenga. Pero ¿de quién depende cada eslabón? Hay muchos que solamente dependen del músico. Está el guitarrista que le falla el jack de la guitarra y no lo puede solucionar la empresa de sonido. Y hay un montón de otros que solamente dependen de la empresa que provee el servicio de sonido. Bueno, entonces acá aparece también un tercer grupo, ¿no? Un mediador, un operador de sonido o una persona técnica. ¿Para qué un operador de sonido? Bueno, para mí acá tiene más sentido un operador de sonido, yo lo veo como un tercer integrante, ¿no? Un tercer integrante de la banda. Porque esto se hace antes, se hace en la sala de ensayo. Esto se hace en vivo, que el operador te haga sonar como vos querés sonar, ¿sí? Quizás sos una banda de pop y está sonando como una banda de heavy metal, si bien está sonando bien, ¿no? Y después el diálogo con la empresa. A la empresa no le gusta hablar con los músicos o no se entienden, no manejan el mismo lenguaje. Tener un operador de sonido me parece bastante importante. Entonces, para ir terminando, yo le daría este consejo a los músicos, ¿sí? De vos depende todo, empezá a preocuparte por tus eslabones, busca un mediador técnico y contratar a empresas que cumplan con tus necesidades, ¿sí? Y para las empresas y o lugares con sonido, tendría en cuenta esto. Lo que más falla son los cables. Che, chao, ¿me conviene comprar este micrófono? ¿Me conviene comprar este parlante? Bueno, invertí inteligentemente, balancear tu cadena, ¿sí? Capacitate, aprender sobre optimizaciones del sistema mediante mediciones acústicas. Y si no tenés ninguno de estos, tenés equipo porque sos un bar o sos un aficionado, pero quizás no sabes perfectamente manejar cada equipo, bueno, busca también un mediador técnico. Y por último, sé una persona amable y contratable. Muchas gracias.